AC5PK indoor. Unboxing AC5PK indoor. Ya. Saya dibantu teman-teman saya ini. Silahkan dibuka. Ini mereknya Daikin ya boy. Daikin nih. Daikin Tipe 5PK. Ini floor AC-nya gede banget nih, kayak peti mati. Nah itu lumayan tuh buat di rumah. Ini dia AC-nya. Sama yang sana itu mah. Ini boy, lihat boy. Daikin nih boy. Daikin nih 5PK. Indoornya aja nih ya. Ini filternya. Bukanya gini ya boy ya. Nih naikin dulu. Filter. Filternya mantap. Nah, kalau dinaikin berat nggak usah. Betul. Kalau mau sini lagi boy. Ini apa ya? Ini Remote. remote sensornya boy. Remote sama Ini ada remote apa? Ini sensornya. sensor apa itu? Ya sensor display remote, display yang indoornya terpisah dia. Nah, ini remote-nya. Iya. Ini remote. Daikin. Siap. Daikin ya. Ini apalagi adanya baterai Baterai sama dudukan remote-nya. Oke. buku manual ya Ya, biasanya. buku manual. Ini ada buku manual, buku garansi. Siap. Manual, buku garansi. Ntar kita buka outdoornya ya. Baik. Oke, outdoor. Kita lagi, Dik. lihat AC-nya merah. Iya. Berapa harganya ini? Nah, Parker boy. oh, Inverter Leon R32. Iya. AC outdoor 5PK. Ini speknya. Kelihatan ya. 20 ampere. Arus normalnya 18 ampere. 3 fas. 3 pas ya. Inverter ya. Ya. Mulus bang ya. Mulus. Nggak ada kalau bego. Ini mau balik kalau